Nyob zoo ib tsoom tib neeg tsa sawv daws, nim no kuv los hais txog ib qho xov xwm. Qhov xov xwm no muaj xwm li yog xov xwm kua muag si, yog vim li cas thiaj li kua muag si? Muaj ob peb yam ua rau yus kua muag los tau. Qhov thib ib ntawd yog yus tus hlub tso yus. Qhov thib ob yog yus noj khoom thiaj li ntsis. Qhov thib peb ntawd yog yus niam yus txiv ntaus laus yus, yus kua muag thiaj los. Qhov thib plaub ntawd vim yog txoj kev txom nyem ua ntsoj ua ntsuag es kua muag thiaj li poob. Zoo li kuv tam sim no yog kuv kua muag twb yuav los no yog cua tuaj thiab. Txoj kev kua muag los no nws muaj ntau ntau yam yom. Yog li ntawd qhov xov xwm no thiaj li yog ib qho xov xwm uas txaus ntshai tshaj plaws nyob rau ntsiag no tiag. Peb ua neeg nyob yuav tsum muaj lub kua muag, yog tsis muaj lub kua muag ces zoo li tus neeg tuag lawm xwb. Yog li lub kua muag no yog ib qho teeb meem loj tshaj plaws nyob rau ntiaj teb no. Yog li ntawd kuv thiaj li yuav tau muab nthuav tawm rau peb ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws tau paub hais tias qhov xov xwm uas kua muag los no, nws muaj pes tsawg yam ua rau yus lub kua muag los. Yog ib co neeg thaum twg lawv kua muag lam tuaj lam los ntawd ces kuj txhais tau tias lawv tsis muaj dab tsi lawv cia li los xwb. Ho yog cov uas lawv tus hlub tso lawv kua muag los ntawd, ces nws kuj muaj ntau ntau yam teeb meem. Ces qhov xov xwm kua muag los ntshiab si ntawm no, ces kuj tas li no pib los txog ntxiv no kuj muaj ib txog xov xwm tshiab tshiab tiag tiag no tiag. Yog hnub no tiag, hnub no ces yog muaj ib qho xov xwm tshiab tshiab tawm tuaj rau kuv kom kuv pab muab qhia rau hauv no hais tias ua cas hnub no ntuj cia li los nag tshauv tshia cuj tshis li no, ces ua rau cov neeg sawv daws lawv cia li mob ntswg ntshiab, mob ntswg ntshiab tag nrho li. Ces thiaj li yog ib qho xov xwm uas nyuaj tshaj plaws rau zaum no peb yuav tau los kev qhia. Zaum no qhov xov xwm no nws kuj tau ua ib qho teeb meem loj kawg los rau lub nroog peb nyob zaum no yog lub nroog Moos Cab. Nws kuj muaj ib ntu nag los tau tag kis no los nws yog nag tshauv xwb, los tau no no tas zog, ces nws kuj los puag thaum sawv ntxov los lawm thiab ces ua rau neeg zej zog kuj mob ntswg ntshiab tag nrho li. Cov ntswg ntsuab los cia li los ua ntswg ntshiab tas li thiab. Ces qhov xov xwm no kuj yog ib qho xov xwm txaus ntshai kawg nkaus li, uas peb sawv daws cov uas nyob rau lub zos no yuav tau tiv thaiv tus kab mob no kom dhau los mus. Ces hnub no tso kuv los ntsib nej li no xwb, kuv mam li ntsib nej rau lwm daim video.